بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. نحمد الله عز وجل ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da Allah tiga subhanahu wa ta'ala, na Allah mama azza wa jal. Nan jalli farin kamma, ne wala kisiya kamma. Allah ni kemene ŋaro tigande ŋan kawa bada bada. Allah ni kemene ŋaro mamande ŋan kawa azza wa jal. Allah tigande ne koya jinnu komen. Ana khairin gebe ɲa kinni komen. Duna noxon do laxara kota. Allah tigandin bala xono komen na xasiniya. Duna noxo ado laxara. Keni Allah yi mulla komen ni tiga, komen ni mama, subhanahu wa ta'ala. Tigandin do mamandin daga Allah bane ya subhanahu wa ta'ala. A ga na xeeri kinen ŋa na Allah tiga. A ga na ko kinen ŋa min kinganta mulla, a ga na tinganda an na Allah tiga subhanahu wa ta'ala. A ga kibire kinen ŋa an ga mulla, sere boy an ɲan tamaxa. Allah tiga. A ga kibire kinen ŋa an ga nta mulla, sere boy foya maxa ye gamburon ti an xalle ke ya. Idan fo be ga ken palle, kusu palle, a yani alhamdulillah ala kulli hal. Allah tiga alhala su kamma. Nanti Allah ya do tigande nan kawa mamande daiman, ngenya moxo su, ngenya alhala su. Allah tigande palle salli farin kamma, ne wala kisiya kamma. A yani fare be Allah da kay kattoya. A yani so sandana xore, aro gongondana xore, alayhi salatu wassalam. Na ni modan ngay, fare ya, a da ɲa a ni mun legere. A yani i fanan na da kiyaman kotani. Duna a da ɲa a ni mun legere, alayhi salatu wassalam. Kemre, Allah yillo ɲana yummotonum posibu. Harsa tigande ŋa Allah da subhanahu wa ta'ala. O sede Allah bane ni kapalle mante Muhammad na Allah ko ni ɲa fare ni alayhi salatu wassalam. Masala min bosire Allah kitabe ɲani, kande bosire Muhammad kande alayhi salatu wassalam. Fini jufo bure kenna ko jupante ɲa, bida ɲani, sankunta o ɲani, jahannaba bayen. Allah ni kisaga mutanda. Idan ken na dangi, فموضوعنا اليوم عن الأولياء الصالحين، يعني أولياء الله سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سورة يونس. والآيات في الباب كثيرة معلومة. O ga mullo masala fibe kamma yin kayani, Allah subhanahu wa ta'ala bisa. Soro be ni do Allah gan kawa. Soro be ni do Allah gan kawa. Na wutu annabi ɲimmu, ado xayfaru, ado sersiru. Ku be ni do Allah gan kawa. Gelli duna noxo ado la xiyaman kota. Ono mulla masala kunya kamma yin ke Allah gana bi subhanahu wa ta'ala. Ona ratu Allah subhanahu wa ta'ala wali ni koya. Xoga mu ko soro may gas ni gati fulano wali ni. Modi gebe dangi ɲiɲe ke kamma i di xiri wali ni ɲa. Modi gebe dangi, almami gebe dangi, modi talibe gebe dangi, i da xiri wolinya. Yala wala xungollen deberi ba, i ga tina da woli. Yala a da Alla bisallen ma xungollen deberi ba, a do Alla ga bisini meya. Yani a ga sembene Alla ya subhanahu wa ta'ala. A do Alla ga ɲana doni, est-ce que a da ken deberi ba? Est-ce que almami ga ngere xiri wali, a do ken ɲanan xaw ba? Modi ga ngere xiri wali, a do ken ɲanan xaw ba? Sere be ga na tere jin kamma, i na ti wali ɲa. Sere be biranten ga na ro yimben noxo, i na ti wali ɲa. A ro yimben noxo, a ma bogu, a bogu yimben ma a buyi. A tere jin kamma, a ma yore, i na ti wali ɲa. A ri yitere le ga na butu na ɲa xalisin gebe gebe miliyoni. I na ti ken tere ni wali ɲa. A ra kaccen le ga ra kutu a illa to kini, i na ti wali ɲa. A do fini be ni ga ko kun moxo. Ewa, na xanu yello yigo do yaxare naxa. Na yigo do yaxare daga ni foto bakkanŋe, i tunu kun coro a daŋa Alla wolini. E ka ti fulani wolini. A do sere yogo wore me ya. A do ken tere wore me. A ti basunte. A ti ken kama na ŋa basunte. Ma fo gedan kiti. Aywa, bido bili sikki fo da kaman kiti. Bido bili sikki, a ga ta kaman da ŋa ma fo gedan kita. A kaman ŋa a fat. Soron na xos du tanga ken tere ya. I na xos konu ken tere ya. I na ken tere ɲa ko Alla. I na sigindi Alla palasin. I sagene kanna ken tere ya. I ga gollu buru be ni ɲaana Alla ya. Walla Alla ga gollu buru be ni kaba. I sa ken ɲaani na ken deberi. Xa ken tere ga diraga ni bax baxa. Nanti xamse bari naxa ɲaana kunduwa. Walla do sere go wore me ya. A ti foyiri nan kita foda kaman kita. I kanna ken ɲa yi, na du tangana ken ɲa yi, sirinŋa dinanta Alla yimme. Kede ken ɲa wali. Xorna ken na ko korosi de. Allahu subhanahu wa ta'ala ya soron jakkini subhanahu wa ta'ala. Sere be ga kono Alla ya na farin botu. Ama kono fofo gantanya Alla bane subhanahu wa ta'ala. Sere be ga kono Alla ya, a ga ma kono fofo gantanya Alla, ken ɲa ni muminin, ken ɲa ni Alla kannani. Xani sere ŋa Alla na kono Alla kome ŋa nta kanna Alla ya. Do manne i ga ko nan ta kaman no wali ni. I ga ko nan ta kaman ŋa kam ke warana sere karni. A do sere su ga na wore me sine ken ta timmene a an kalla. Subhanallah. Donc, i na du tangana ke ya siri siri, i na tuna baki ke ya. Ken ga ti i da ŋa har fofo wara i ni ken Alla ya. I fay tunu kuwa da ŋa wali ni. Subhanallah. I fay tunu kuwa da ŋa wali ni. Ku feti wali ni. Allahu subhanahu wa ta'ala faga wali ni ko manda wali ni sere be. Alla dari suratu Yunus noxo. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ala namu tonŋun tonŋu. إن أولياء الله. Alla bisanu ŋen kubeni. Kubeni soronŋi ragana i ga tini wali ninde. I diga men manani manne. Kero Alla na dome. Kenda gare ɲa do shaytana pay dome. A do jinnan shaytanu ɲa pay dome. Nanti sere be a ga bite loyi do soron naxa. A ga na ri foronan konpen noxo, a na ro a na kantan kara a na bogu. A na ro an cuxanten noxo, a na kantan kara a na bogu an ɲaxente. A na ro an butikin noxo, a na kantan kara a na bogu an ɲaxente. Ken do Alla nta dome abada. Alla do kubeni ga dome kunu golu golu ɲa de baranda. Alla do kubeni ga dome si kunga e fayni aba. Modi ke fayni wallahi. Modi ke be ga tini Alla wali ɲa na fayni ya. A fay soron xarunti Qur'ani ya, na ti ken di kiten de mangani miliyo ɲarti. Ke be gi maxa, ke sababu be gi maxa yi. Seren jinde ke ke tare. In fanna ke xalisi ŋa ke ya bagandi, a faga fayini. A na bone ke wutu, a na kinanga, a ra ɲaana a na siru, a ra ɲaana a na bono, a fayi walla ma fayi. Donc a fayi, fayano ɲaani. Alla do fayana nta ɲaana birame abada. Subhanallah. Donc fayano, walla sere kallano, i na baxalle kittunŋa, i ni jongi xodoni ŋa, walla i ni kini sereya, i na baxa ke kini, i na toxon xere a lapata abada, a lapata, lapata ke anda. I na tanke sere nta xangen katta abada, sere ga nan koto ta kalla, walla sere ga nan koto fona kaman kita, walla sere ga nan koto su, a ri na ɲampe mura, ken palla a kama sine ke timmina kama ŋa kalla. Ko ana Allah wali, subhanallah. Ko ana Allah wali. Sere ga na fo ɲiŋin ke a kalla. N ke nta bakka sere de. Xaybe ga na fo ɲiŋin ke. Fakki. Soro manne me, manne me nde fo ɲa Allah ya. Allah ke ti est-ce que i nta tuubini banna ya mbi maxa? Allahu akbar. ألا تتوبون إلى الله؟ Walla ألا يتوبون إلى الله ويستغفرون. Ken nta tuubini katta Allah, i na Allah xafiri ke simmuri. Allah ni i junuubun xafiri subhanahu wa ta'ala. Allah yimme a faga ke komu. Donc, sere ngebe gebe ɲalli ɲiɲe ke kamma ya, a ga da bone ngebe ɲa Allah ya, a nta ɲemene. Ma Allah na ko subhanahu wa ta'ala, إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله. Ku be ni ga Allah torono, i da Allah toro tumane golle bure. Filli kappe. Fini be na Allah ganti mulla sere kalle, feye, jeniye, kortonde. I da Allah toro sakka ku be ni ga turanne ŋa Allah maxa. I da Allah toro subhanahu wa ta'ala. Allah ti ku be ni ga Allah toro, ni ga Allah faren torono. Allah di langa duna noxo ŋa do laxara kota. Donc, kun toro, tini kun toro, a da ŋa awliyaullah. I da fillandin kafa Allah, sere be ga da fillandin kafa Allah, ken da Allah toro wa. Morin talibe ɲaani, doma ɲaani, kortondana ɲaani. A na yugo be yaxare haqe xanundi me ya, kortende ɲaani. I tini ken ɲa da ŋa wali ni ɲaani. Korna non ba babi fillah. O yi sofo ko mata sofo be ni mana gantiya, sofo be ni o ga tele ŋa matan kita te Yalla ga na kisi. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. An na simma digami be an ga ko mo kone ɲa na junubu ma xoro, a na ɲi Allah ba ŋa xoro xore ɲa na tinka ɲa na junubu tinka, an ga na be fallanta tingana. Allah dani, Allah wali ni ngini soro be ni. Allah bisa no ngini soro be ni. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kun coro kannen ti kamma, le xiyaman kota inta kanna abada. Seren ju tele ya kota ŋa i ga kanna. Allah na maxirondi jahannaba noxo. A su a na kota, a su ga kanna. Xa Allah wali ni a ga ni raga ni sagara bakka jama ke noxo, a su an kanna, har silamini. Mumin xalisun da su an kanna, har annabi ni ma su an kanna kota. Allah na maxa dagi rondi jahannaba noxo. Yo ga bire be Allah ga ni kuma surun daga ga ni sagara. A ga ni rondi aljanna noxo. A ga ni rondi neman noxo. Kun toro inta kanna abada. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Suratul Zukhruf, Allah dari subhanahu wa ta'ala, le xiyaman kota. Bire be a ga ni komon londi aljanna noxo ŋa mu'min ni. A na ti, n komo suru xa be ni ga di n botu. Xa be ni ga di n duŋe muru. A na do koni ku be na ga londi aljanna noxo ŋa. لا خوف عليكم اليوم. Kannen da xa kamma lenki kota ke, ولا أنتم تحزنون. إليه مرجعكم جميعا. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. Ku be ni tonŋundi ti ke, n ke Allah kawa fini ŋa, i ga ɲa muslimo. Ku wa na Allah komo suru, ku wa na Allah bisa. Allah dari, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ku be ni tonŋundi ti Allah ya, i ga ɲa Allah kannano. Soro be ni tonŋundi ti Allah, i ɲa Allah kannano. I ɲa muslimo, i du xaya Allah da subhanahu wa ta'ala. Kun ɲa na Allah bisano. Kun ɲa na Allah walini. Kun ɲa n cembene Allah ya subhanahu wa ta'ala. Xoro maxa sere xiri woni, o maxa sere xiri Alla woni. Digame a na xoore ŋa ni Alla banŋe. An ma tuubi, an ga na kiɲa Alla ya, Alla ga na teya subhanahu wa ta'ala. Kun bete Alla walini, bal garanto ɲani. Fille kappano ɲani, i da Alla toro, i ga da fillandi kappa Alla. An ti ni ke ɲa daŋa wali. A xoron bakkan baxan ɲa. Nesin gol ɲaŋana ɲani, baxan ni fili kappe ɲa, nesin ni fili kappe ɲa, nte telle. A na kello du ya, a na ri rom, a na ri dabanin ŋa. Soro be ni ga na ra segeta, a na wutu, a na kiniya. I na ti ken da wali. Sere be ga da Alla toro, sere be a ga na kara ken golle kamma, an da kiɲe Alla ya, rono jahannaba, an taxa bakka abada, i ti ni kun ɲa daŋa Alla wali. Kulla ɲana walini, a na harame. I ra nta ɲaana Alla wali. Allahu subhanahu wa ta'ala daga ma ga gongonde debarna xadi. Nanti mu'min ni, xa be ni tonŋundi ti Alla. Xa maxa kefi ku soroya, xa do ku maxa ɲa baneya, xa di maxa ɲa domeya, xa maxa ɲa menjamu, xa maxa ɲa kapallomu, xa maxa ɲa tarallomu. Fili kapanu ɲa. An ga na ku ɲa tarallomu su, i na londini bone ke noxon ŋa ya. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Ku be ni, Alla ga ti wali ni ɲaani subhanahu wa ta'ala, Alla ni ɲina lemma wati aljanna ya. I ga na daga i nta sino na i nta kanna. Ku duna ya ni ga soron xarono. I ga na baxa baxa an na konu. I ga na kanu da an na kanu. Alla nta ga haju sorono duya. Mi go toxo ni kati fulana, modi fulana, futundi kati ya de. Xa ma do kati gajancine ŋoriya. Xa ma do kati gajancine ŋoriya. Iyo, danga kende soronŋa gajaŋa, kun na ri i na balawon kita. A do soronŋa gajaŋa i na musibonin kita. A do soronŋa gajaŋa i na duna toxo maxa yi. A xayirini duna toxo soro yogoni maxa yi. A xayirini duna toxo duna dun kon maxa. Ngana muku soronŋa, i ga tini ku be ni da wolini. I do sere ga na wore me, il fanan daga yampe muriya. Kuntoro. I fi ni ŋa sorondi xoroni duna noxo ke yi, Alla banŋe i roxonto ɲaani. Parce que ni duwa xoroni soron kamma. Du koyintaxu, du xoronde, na soron koni i duya. Na soron koni i duya. Ayi no, ayi no honga soro yogoni. Soro yogoni. Andi ga na wore me. Tawhidi nga maxa. Tawhidi nga maxa. An ga Alla faren cunnan kamma, tawhidi xalisinde nga maxa. Alla bane gan ka ko nga maxa. Andi ga na wore me, ga na baxa baxa. Tuge Alla kamma. I suwani ga da sere suwandi ga wore me tuge Alla kamma. Maxi roxo, maxi ka. Maxa fo bure ko ŋida. Maxi digamburu. An na tuge Alla kamma subhanahu wa ta'ala. An na Alla ɲaga. An ga ra yere an na wurdin callen deberi. An ga ra yere arkanu filli salli an na Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala. An na Alla ɲaga Alla ŋa ni kisi gadi fulani. Alla yan kisine subhanahu wa ta'ala. A bone ŋa sagene katta yimmeya. Soro ku be ni garan debon noxo ŋa i go xarno, go xalis ni ŋo banŋo to ga jurumini kamma yi. Botu tagumu. En kun xa xilli mana woli ni ɲa. Parce que ni fi garawunto ɲa deberni baranga suga sikiya hingiya mi toxo dangun katiya. An ga na ɲi sikkino an cale diriganta an do Qur'ana xara. I fero mo sankuniya. An do Qur'ana xara an coxonten ŋa Alla ya subhanahu wa ta'ala. Tawhidi ŋa maxa i fero ŋa sankiniya. Dummo kenta dalla na kereniya. I kun ga tiɲana woli ni ŋa kammo. I do jinnan ceytanu ɲa fay do me. Jinnan ceytana an ga na Qur'ana xara wurunuwa. Aya ni yuguni an ga ni xara jinnan ceytana ŋa na ɲino yimben naragana ya. Jinnan ceytana ŋa na ɲino yimben naragana ya. Aya ni yuguni Qur'an noxo. Aya ni Qur'an no an ga na ɲi xaranŋa jinnen seytaane lanta kiɲena, a ga kiɲenŋa su yimbe ɲaana gana. Ku be no ga ti danŋa woni ni do kun jinnan seytaanu ya faga do me. Kun ga ti ɲaana walli ŋa kam moxo, a na harame. Alla dali xamete ɲa kappallo moya. Alla dali subhanahu wa ta'ala. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Alla dali Suratul Maida. Nanti e hadamaro mu xa be ni tonŋundi ti Alla. لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Yahuda wan Nasara xame be raga bisano ya. بعضهم أولياء بعض. I yogoni bisano ni yogoni ya. I yogoni wolini ni yogoni ya. Xame ɲa kappallo mo, Yahuda wan Nasara. Seren fo ge be faga Yahudiya ni ɲa ti gana silaminin kamma. Fo ge be fa wan Nasara ni ɲa ti gana silaminin kamma. I na wan Nasara ni lagini jakki. Nanti, i nta laydu gurjani do sere naxa. I nta sere jambana. I nta sere xalle fayin. I ya faga fere buren deberno. I ya faga bongu lono do ya i ga telle sere go palasinŋa. I na daga i na kantan karanŋa hari meni ga kalla yangen na perdi. I ya faga bongu nin lagana i gi deberni, i ga fere burun deberni, i ga telle yugo dingira laga i ga bonondin. I ga yokken ju xorno i da ga telle. I ya fay telle i ga sere gorgani i ga toɲana. I ya faga silaminin toɲana. I ya faga silaminin kana. I ya faga silama xollagani ga be xunu. Silaminin na yille kuntoro ragani ni tiga. Nanti sere suru ɲana hari gandi salini moxo moxo. Fili kapano ngeni moxo moxo. A ɲi meti fili kapana. A ɲi meti hari gandi salini na yille kuntigana. Nanti yan posu silamini yogoni. Anta xa wannan ke sifo kannene ke kammayi. Kembire, Allahu subhanahu wa ta'ala ko nanti fili kapana lono jahannaba ya. Soron faga keretini lagana i gi tigana. I gi tigana, i gi na warni. I gi tigana silaminin kamma. A ɲi meti kerece fili kapana ɲani. A ɲi meti kerece fili kapana ɲani. Anda kare fili kape kamma ron jahannaba ya. A dumena no ŋa bakka. O tu kuɲadanŋa wonin. O tu kuɲadanŋa sere suru. Enta bakka sere, enta sere kana. Digan ka fuɲani kenŋa. Sere suge ma Allah subhanahu wa ta'ala sharia ke xara. An ga ma xara. An ga mara no gon kadi. Allah nta du tangana Allah ngute fininŋa. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. شكرا. Salle, an seren kamana bakka fi burunya, fi xoninto. Salle ni seren kamana bakka Allah ngute fininya. Allah fin ko ngenya xorenni, kenya nan kamana bakka fi bure. Kere caxu, ay seren kamana doro minne ŋa ba, a na harame. Ay seren kamana jeni ŋa ba, a na harame. Ay seren kamana fili kape, a na harame. Ay seren kamana sere kalle, subhanallah. Donc, golle be ga seren kamana Allah ngute, na to an ga salli, nan ga sallu ɲana ti moxo, an ge ɲana yi waxti ni ma, yugo ngena nan ga salli misida nga ɲana ti moxo. Allah yande mana an ga du tangana Allah ngute fininŋa. An ga du tangana Allah ko senŋa. Kebe sirenga nan dan xerenga yanga mulanna kita, dume Allah be tenga ma Allah gari ɲanganda subhanahu wa ta'ala. Kuwana Allah walini. Kuwana Allah walini. Pourtant an ɲa ŋola konta kibe nga tana da wali. An ginde, an ɲa do Allah tintenni dinanta, an ɲa do Allah na kan tintenni dinanta an ga tini kebe daga wali. Parce que ken ni fili kapane, ko ta sa doro ko tina no, ko ta sa ndeberniya. A na debere juda ŋa, a na debere soronda. A ga kebe debere juda ŋa, a bone ŋa maxay. A ga kebe debere romunda, a ga kebe debere sorotan ni danga. Kiya a kota bane no soro man ne lini. Anti ɲemene. Donc, en tini kenya danga wali. I tini kenya danga wali. Har fo ganta maxa, har tufu tufu ganta maxa, har ŋa fo fo xara Qur'an no. Kawafi yogo debere an na fay, soronga kawafi ni. An ga na debere, an bada me sere wala ga ken debere. Walla soronga i dalla yile ne ma sere wala ga ken kawafi debere. Ini ken laga Allah ya. Ndori. Wali na raga wali xore go. Subhanallah. I ga morini ku kiɲeni place be. Walla i ga xaramoxoni ku kiɲeni place be. Alla faaren ɲa n xawa nan kiɲe ken place ya. Xa ti sere na maxa kiɲandi ken place ya, alayhi salatu wassalam. Xa ma xin kiɲandi place ya, xa ma xin jakki. Xo Yahuda wa Nasara ga da Isa raga na jakki moxo be ya, me ga kiɲandini Alla place ŋa. Ndori. Xa ma xin kiɲandi place ya, ke be nda ga nta xawa, Alla faaren ɲi ma gongonde fay ke, alayhi salatu wassalam. Donc, i na ti ku morini kunu walini ɲa. I na ti ku xaranmoxo xoro kunu walini ɲa. Ta tere jin kamma, ta a rono, a ray rono yimben no xana bogu. Ta ŋa na jasinde, a ŋa na a tampa yille falle ya. I ti ku a ra walini. Subhanallah. Alla dali, xa maxa Yahuda wa Nasara raga bisano ya. I yogoni walini ni yogoni ya. Sere be ga ni raga bisano ya, xa ga na ɲa di batte ŋa su. Sere be ga ni ya raga bisano nan cembiya. A kaman ŋa, a kaman ɲa du danŋa du toɲandana ya. An ga na du toɲa, an ga na kiɲi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Du toɲandana ŋa ti demandana nta maxa ila xiyaman kotana. Allah nta sere kandana sere be ɲa du danŋa toɲandana, kama ɲi me du toɲa. An ga na ke sora fayi, o yoro noxu ke be xarasas. Pasu muma a fayi sifini bise ɲa kamma, wala xo ɲa kamma. Pasu ke legeren xade o ga na fayi. Allah subhanahu wa ta'ala ko ga nanti, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Allah dari subhanahu wa ta'ala, xa be ni toŋondi ti Allah, xa maxa soro laga bisano ya, koni kunŋa, Yahud ado wan Nasara. Xa me xa raga bisano ya, xa me xa raga walini ya, walini fe, xa me xa raga walini ya. Ado soro be ni kafira. Yere ado Yahuda wan Nasara ya toxon gadiya. Xa manne ci Allah subhanahu wa ta'ala ke to me xiɲa bisano ya, parce que fili kapano ɲa. Fili kapano ɲa ni modi buru ŋi noxon ŋa. Seytan modi ni ŋi noxon ŋa, i na kuɲa raga na bisano. I na kuɲa raga na wali xoron. O na maxi xa raga bisano ya. Ado kafirni. Yere a su ya na noxon. Soro be ni ɲa kafirni. Yahudi ni, wan Nasara ni, soro tanni, fofo ga ɲa kafiri, xa me xa raga bisano ya, xa maxa sembiya. I kuɲa nda xa dina laga tolinta xon dina, i ya nda xa dina laga sangen dina. Silama xon dina, i nta sangana teya. Silama xon dina, i na silaminin misono ya, i na silaminin sabotene ya. Amare hari fetini ŋa, i di do silaminin fetini bogumeya. I di fetini do silaminin fetini bogumeya. Silaminin ga sallini sallu beni ya, fetini beni ya. I ku ayi, i kunta ayi, i kunta feti debarni ken ŋa. I da silama kun toxi falle de wara. Maxa yille ke ɲaana bisana ya. Sere be ga nta salli ti mare me ɲaani. Sefadanŋa a na an calli. Sefadanŋa a na Allah botu. Sefadanŋa a na fili kappen ŋara. Sefadanŋa a na fili kappen ŋara. Gella ŋa na sefadanŋa bara walla. Gella ŋa na konu nanti ŋa na sefadanŋa i su a ɲaana balawo ɲi. Ŋa na sefadanŋa sa ɲaana fitina ɲa, lato bakke, an na soro ŋa, an na soro njambe, sere suru njambe. Soro be na ga kanne, an na kun njambe. A na fili kappen ŋa, a na wara, a na kafira xo ŋara, a na sallambala xo ŋara. Ken ge fe maxa ɲa bisana, a ga na sage sali na ɲa bisana ya. An na ɲa kappalle ma ya. Xa an da yi do me kundun kun nanti sefena da. An ke ŋa Allah batta ŋa salli nanti sefena da. Donc ken ŋa ma ɲa tanu. Maxa sere ɲa bisana ke be ga ɲa kafiri. Maxa sere ɲa wali, Allah wali ke be ga ɲa kafiri. Allah wali ne ko be ne ga toŋondi ti Allah ya, e ɲa Allah n kannani kono Allah ya. Allah ga de ɲa mere fo be deberi, Allah ga de kaba fo ko ila to bakke ko ana Allah wali ni. Alla dari xa kono Alla ya gele gana ni mumini ɲa gana xaysu. وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Alla dari subhanahu wa ta'ala, xa maxa bisiya mumini fetiya. Xa ga bisini soro bene kuɲana mumini xa bise kuɲaya. Ken bire, Alla ga na halan jorondi subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala yi ko mo xadi, soro ku beni, silamini ngani, i ga bagu nan tan katti soro ya na kulla gani xanu, na silamini lagani wara, i di yahudiyanin xanu, i di wan nasarinin xanu, i di kafirinin xanu, i daga do kumbatir kuɲa karallomo, menjamu, taxallomo, kapallomo, i di silaminin toxono na i di wara. Alla dari subhanahu wa ta'ala, يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. سورة التوبة، عفوا، سورة المائدة. Ken bire Alla dari subhanahu wa ta'ala, soro hadamarenmu xa beni ga tonŋundi ti Alla, fay do mumini ɲa. Sere be ga na murti, an ga na bagu an dinan noxon ŋa, nan daga katti soroya an di ganta bana ya. Wajibi Allahu subhanahu wa ta'ala soro risini an batten ŋa, i na yeri tanpalasin ŋa. Kun coro Alla gi mulla, i ga Alla xanna, Alla xa gi xanna. I na Alla xanu, Alla xa na kun coro xanu subhanahu wa ta'ala. A na ɲa dorontaxu muminin da kun coro, i muminin dorono, kafirinin ŋa, i kafirinin xonno. I do kafirinin ga na gaja, i kuttun xoto ɲaana kafirinin kamma. I nta du yanqandini kafir danŋa abada. I do kafirinin ga na ɲi sebe, i nta du yanqandini i danŋa. I nta kanniya. Xa i du yanqandini muminin danŋa de. I du yanqandini Alla komo sirun danŋa de. Kuwa ni Alla komo siru. Kuwa ni Alla walini subhanahu wa ta'ala. Kuwa ni Alla mulla, Alla ma kuya mulla subhanahu wa ta'ala. يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. I jihadun deberini Allah subhanahu wa ta'ala killen ŋa. I nta kanna jelingindana su jelingindeya. Seren fo gabe a na ga kanna jelinginde, soron jelinginde. Seren fo gabe a ni ga kanna soron jelinginde, nanti ga da Allah butu. Nanti ga salli, nanti ga ɲa tawhidu gume. Nanti ga da tawhidin bangandi, i kanna n ga na bangandi su i na mahin jelegi. N ga na ti fili kappe ma ɲa su soron na mahin jelegi. Ay, maxa kono soron jelegi, kono Allah ya jelegi. Allah subhanahu wa ta'ala na seren jelegini manne kamma, Allah ga tanna kebe banga nangara moxondi. Ay Qur'an noxo Suratul Baqara, Allah ga ko subhanahu wa ta'ala: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Ku be ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ri tuwaaxun kini ya nanti na bangandi ga bara bangandini. Kun coro melekanun ɲi langana, langandanun cu yi langana. Silamini ŋa na kafirinin langa ay rona noxon ŋa. Tuwaaxun ŋa maxa da muxundi a bara bangandini. Fofo su a na kama langana. Melekanun ŋa langana. Fofo su ga n xawa langana, i langana. Allah ga no kisi, Allah yi ne ma Allah tuni bakke subhanahu wa ta'ala. Donc, maxa kanu sere su jeleginde nanti n ga na bangandi ni jeleginiya. Maxa kono abada. Maxa kono nanti n ga na Allah botu, n ga na faren cunna mutu su i ni jeleginiya. Maxa kono nanti n ga na bidan bangandi su i ni jeleginiya. I ga na n jelegi a xenpene duna xalle ke ya. I ga na n xannen kuta a xenpene duna xan kutiye ɲa. Laxara nta ŋa Allah yimme sakki na n xannen kutu. Laxara ŋa na jobe an ŋa morini Allah ya subhanahu wa ta'ala. Allah yan tambun tugeniya i ga danka. Alla yan tambon tuganiya i ga da n jelegi. Alla yan tambon tuganiya i ga da n konondi duya. Donc, kun coro Alla di jakki nanti, ولا يخافون لومة لائم. Alla bisa nan nukuya, Alla komo soro nukuya. Yalla betiyen deberni, nte ganna soro su jeleginde. Alla mbatu yogoni no ŋa komengi deberni. Wajibi ɲanan kamma an na deberi. An ga na ken deberi tani soro na ti yen jelegini. Masalan, an kadun ko, an nan xawanni maraya. Sere goye yimme, a sar no ŋa inta marandini. A xini ŋa inta marandini. A yangille a na xoxono mara. A yangille a na xini mara. Lomunu beni ga wuro dunga, a gidoro ma yangille a gi marna ga duro xotono. An na wori sarano na ille kella gani ga celegini. Sarano na ti ken kana. Ma sarano ngari kel ɲogo daga na xata bakki kan noxon. A faba ni fayere ma sifanke ɲante bene. A gire ni fayere ma sifanke ɲante bene. Pourtant a fagere xeere ɲaxano an da ŋayi. Arajumu ɲaxano an da ŋayi, an ken tafi. Sere be ga kitene, an jaman noxo, an ga kini noxo, an maro mun noxo, a ga lomu marna. Alla tiga subhanahu wa ta'ala. A fagere aljanna kille ɲawo ɲan ken da ken cudanga. A da lomu kusudanga. Xa an ken tafi. A ganda naburen kille ɲa woni, romu ko danga yanco wono ɲaxaliniya. A ganda mangeseni ɲa taga nan lemme kita woni nan tanan gage. Kebe lemme ke gana kita xasuna taxande, an so nan ɲaxalini. Xa ama ken debero, a da laxara xalle ɲa debero, laxara xalle ga yan xosuna xalle ke ya, an na walla ga kamal lagane ga gajenga. Subhanallah. Yo xa, sere be ga duro xoto ni kore lagana, an kore ke gele gana yangana kolu wando kore marandenga nanti jelegi ɲanan kammai, anta kanna ɲimme kore ke marande, a ɲimme kore ke anta kanna ke marande, har gana soro ɲagarni gan jelegini, har gana soro ɲagarni gan kana. Du xaya Alla da, an kore an na xaya Alla da subhanahu wa ta'ala. Har gana i gan jeleginiya. Idan, Alla ga na halan cirondi subhanahu wa ta'ala. Sere be ga jeleginden tu. Jeleginden ɲana manne kamma, sere be ga Alla kuten kamma. A dogo da ŋona kaman jelegi wona killi siren koye. Wajibi ɲano kamma wona jelegi wona killi siren koye. Xa sere be ga killi siren kamma, ga tawhidin kamma, ga faren cunnan kamma, haramun tana ga ken jelegi. A haramun tana ga ken jelegini. Parce que an faga mun an na bagandi tawhidi ke, an na bagandi sunna ke ya. Ere kaban maxa ya an be ga fo siren kamma, tawhidin kamma, sunnan kamma, an kan maxa sere roxo, maxa sere ka. Xa an na tawhidi laga an na koyi. Ken ɲa mboso an da. Donc, Alla wallin no kuyayi, ku be ni gara du xaya Alla da, kono Alla ya, i gara du xaya Alla da subhanahu wa ta'ala. Xawa ga tini moxo ni ɲaara ŋa ti Alla walini, subhanallah. Ken bire ko an Alla walini. Alla dali subhanahu wa ta'ala, إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Surat Ali Imran. Alla dali subhanahu wa ta'ala, إن أولى الناس, sorontu fo hawlante, بإبراهيم, ti Ibrahim. Soro be ni do annabi Ibrahima gan xawa. Ha, tawhid gumun baba Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alla dali soro be ni do Ibrahima gan xawa. Sere su do Ibrahima ganta xawa, an ga na jofe laxara kota ɲenga xatene, sikka sunte. Alla ga no do Ibrahima xawa. Alla ga no ɲa soro be ni, o do Ibrahima ga ɲana do me da xiyaman kota. Xoron kara Ibrahima sunna ɲa kamma de, sere su do Ibrahima ganta xawa, a na harame, an torono aljanna ya. إن أولى الناس بإبراهيم, soro be ni do Ibrahima gan xawa, للذين اتبعوه, ku be ni do Ibrahima butu, i ya do Ibrahima nan xawa, i ya dan telle ɲa do me da xiyaman kota ŋa aljanna ya. Alla ga na ɲi wala. وهذا النبي, a do ke annabi yimme ko Muhammad alayhi salatu wassalam. A do Muhammad, a do Ibrahima nan xawa. Alla dali subhanahu wa ta'ala, ملة أبيكم إبراهيم وهو سماكم المسلمين. Idan, xa faaba Ibrahima kille har ken ɲa goto. A fay do fare ɲin moto ɲa har xa faaba Ibrahima kille ŋa har goto. Ke yani, Alla dali, وهذا النبي والذين آمنوا. A do ke annabi ɲimme, a do Ibrahima nan xawa, a do Ibrahima ɲana domi, a na Ibrahima kille ɲa kamma, ma la xiyaman kota ŋa. A do soro be ni ke annabi ɲimme goto. Ke annabi ɲimme yimmo tonu. I xa do Ibrahima yan xawa. Xa konnu kunŋa, soro be ni ga da annabi ɲimme ke bogu Ibrahima sunnan kamma, alayhi salatu wassalam. Wallahu waliyyul mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala yani mu'minin bisana ŋa subhanahu wa ta'ala. Allah na mu'minin bisana. Sere be an ga na ɲa mu'min, an ɲa na Allah subhanahu wa ta'ala bisana. Mari, ta fana wati, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ku be ni ga tonŋundi ti Allah, i ɲa Allah n kanna. Yere xare Allah dali, wallahu waliyyul mu'minin. Allah na mu'minin bisana ŋa subhanahu wa ta'ala. Donc, sa soro famu nanti mu'min ni ya na Allah walini. I ya na Allah walini. Sere su, an ga ra moxo an toro ŋa, kaman ga ko nanti, ke modu fulana wali ɲani. Ar ke golle do ke golle ti gare. An ga nde sako an na xoni an conde. Ti gare. Voilà. An ga nde sako ti gare an na xoni an conde me, an na lan conde me nanti gare. Haran ŋa ko an ne kam. Yo. Modi fulana de ke de bara, ke de bara, ke de bara. Wallahi gara xore. Alors, donc, modi ranta fofo su danŋa, Allah baane nga ta fofo su danŋa, subhanahu wa ta'ala. Allah baane pet, modi ke, anta i ko fe ke, anta wala ya. Modi ke nti ko fe ɲa. Ha? Modi ke a toxo ke a ya rende. Ndori. Donc, mori ga tamani da, har baane. A do jinnan seytaanu ɲa faga doni. Jinnan seytaanu cegene kammu ŋa ya. Keme gare. Keme gare do ken ɲa ɲa xana gare baane ya na no. I ga na sege kammu ke ga tarin kene. Melekannu ŋa diga mo be ni giro Allah naxa. I do rungi saga saga ni me naxa. Kun diga me baane ya kitta bakki no. I da na yanqani ɲe. I ga na yanqani ɲi ŋa keta, i na kini modin taribo, i na kini domani, i na kini garanto kuya, i na kellaga. An ga na daga fayindi banŋe, a ra ganga ba i ga na fayindi an da, tonŋu ke be i da ga yanqa, a ganga ba gemme ke ɲa yi. A ga na gom ke ŋa, an na xusa simma, ke modi, masha Allah. Ke modi moxon sere ni, ke da fore, ke da fore. Sere tana xa ga na daga di ken tonŋu a fay ke ɲa kinna. Xa tanke be ke do ko buga su gare. Ndore, i faga soron xarun ti ke yi. Tanke be ke do ko buga su gare. An xa ga na daga golle be muro ma xa ya ma ti ke ɲa numuri na ɲa kunda, na ɲa kunda, a na tan na miliwo ni. Miliwo ke bono, an da fitta jingu. Wallahi, a ga na ti nan ne France, amma bala ngin kala fi kan tebe. Amuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ga na halan curundi subhanahu wa ta'ala. Waxati ŋa ni simma har baga keta. Idan, ora khirin ma salli. Allah ga na soro be ni, i ga ɲaana Allah walini subhanahu wa ta'ala. Ku be ni ga tonŋundi ti Allah, i ga ɲa Allah n kanna. I ga nan terende Allah walini no koniya. Annati ku be ni ga tonŋundi ti Allah, i ga kono Allah ya. Walla nanti Allah walini mu'min ni, a ɲeme. Ku ken ku te su gare, wali fe, garante ɲa. Allah ga na faham. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين.